pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventüras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. Luisa la mussadra. Id es trid'ora. Nic e Luisa sun aint in stüva. Che la neo var? Hoz giovaina a scolina, disch Luisa, ed eu sun la mussadra. Ella cuorra per sopchas. Nic güda. Üna, duos, trais, quatter, tschinch. Nic metta üna sopcha sper tschella. Na, Nic, nus stuain far ün mez rinch. Uschenas, uossa po sezzer jo. Ma eu sun be sulet, disch Nic e guarda intuorn. Hm, eu clom a Brutus ed a Lupo, lura eschat fingià in trais scolars. Lupo! Brutus! Ah, chi am secca darcheu, marmogna Brutus, cun paca vöglia chamina'l aint in stüva. Adüna vegna seccà e nu s'ha mai pos. Lupo va in dond da la cua aint ad üsch. Che esa? dumonda Lupo, daja alch da magliar? Na, responda Luisa, no, eu vain a scolina, minchün davo po sezzer sün üna sopcha. Daja lura ün toc liongia? Na, hoz imprendaina üna chanzun, disch Luisa. Üna chanzun? Eu n'ha d'imprender üna chanzun e nu sun tuottüna brich ün utschè, recloma Brutus. Na, Brutus, quai saja re, noi vain hoz a scolina e tü füssest ün uman, ün scolarin. Quai manchess amo, eu sun ün gnanc e basta. Eu nu less crair neir esser ün uman, manaja Lupo. Quai es da dir a lavur, a scolina in canortas ed han da lavar ils daints, ma i pon vairamaing eir mangiar che chi vöglian e cur chi vöglian. Quai es uossa bain listess. Nus imprendain üna chanzun. Quella cumainza uschè. Sche füss ün utschè vo ün utschè! Tu vezzas che stuvess listess esser ün utschè. E n'ha fingià dit cler, ne? E nu less esser ingün utschè. Tü nu stost neir esser ün utschè, disch Luisa, quai es be üna chanzun chi va uschea. Sche füss ün utschè voless suror il tet. Pa, quai am gniss amo adimmaint da svolar sur ün tet ora. Che bluffridi, che voust far aint il ajer? E vögl star culs pés sün terra, cun tuots quatter. Eu craj ch'eu vess ün pa temma da crodar giò. Luisa volva ils ögls e suspüra. Savaiva che? Es mo ün'otra chanzun. Quella va uschè. Ün mail per la marenda, ün pairer per tai. Eu vess plü jent üna liongia. Crajast tü forsa che n'haja jent mail e pair? Eu sun ün gnat. Ma marenda tuna bain. So, uossa basta. Uossa imprendaina quista chanzun e fini. Luisa perda planet la pazienza. E chant, disch Nic, taidla e sa fingià la prüma part. Ün mail per la marenda, ün pair per mai, ün mail per la marenda, ün pair per mai, chanta'l dadot e magari fos. Bun, Nic, ma la chanzun va uschea. Ün mail per la marenda, ün pair er per tai e na per mai. Ün mail per la marenda, ün pair er per mai. Ün mail per la marenda, ün pair er per mai. Na, Nic, nüglia per mai, per tai, corregia Luisa. Ma eu vess jent il pair per mai e na pü jent paira co maila. Tü post avair meis pair. Forsa survegna lura alch cha n'ha pü jent, forsa. Na, sbraja uossa Luisa chi ha pers tuot la pazienza. Uossa chantaina tuots insembel inandret la chanzun ed ingün nu fa oter co chantar, vaivat inclet? Ed ingün nun ha ne da svolar ne dad esser ün utschè ne da mangiar maila e paira. No fain davo marenda. No fain davo marenda? Che daja? dumonda Lupo fich interessà. Eu nu giov plü cun vo, sbraja Luisa. Quai nun es flot, eu vegn a verer cuders. Mias uraglias, plondscha Brutus, perche nu piglia mai ingün resguard sün mias uraglias? Forsa stuvaina però listess dir s-chüsa, Luisa. El ans leva vairamaing muossar üna chanzun. Tuots trais van vi pro l'üsch da la stanza da Luisa. Nic clocca e riva planin l'üsch da chombra. No levan be dir s-chüsa. Ans muossasch uossa la chanzun? Na, a vo nu muossa mai plü chanzuns, cun vo esa plü simpel da far marenda. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventüras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.